Apha kulona ke umzekelo sinikwe into ekuthiwa yi-trapezoid. Kuthiwa ingaba buthini na ubukhulu bale trapezoid esiyibonakaliswe ngezantsi. Sibonakalisele ke uba ukuvuleka kwayo phaya ngezantsi u-x wayo ulingana no-12. Loo nto ithetha ukuba ngaba xa sinokwazi ukuyohlula sibe nonxantathu kunye nebhokisi, phaya ngasekunene sibe nonxantathu, ngasekhohlo sibe nebhokisi. Phaya ngezantsi ibhokisi yethu ukuvuleka kwayo bulingana no-8, kuba sibonakaliselwe phaya phezulu ukuba ngaba u-x ulingana no-8. Loo nto isinike ukuba ngaba ibhokisi yethu ilingana no-8. Xa sithabatha ke u-8 ku-12 siye sishiyeke no-4. Loo nto ithethe ukuba ngaba yena unxantathu wethu ukuvuleka kwakhe kulingana no-4. Ubude ke sibuxelele ukuba ngaba zombini unxantathu kunye nebhokisi yethu bulingana no-5 ukubheka phezulu. Loo nto ke singakwazi ukuba ngaba sibale ubukhulu bukanxantathu. Ubukhulu bukanxantathu siza kuthatha u-8 simphindaphinde ngo-5 itsho ilingane no-40. Obukanxantathu wethu bona siza kuthatha sithi sithathe isiqingatha siphindaphinde ngo-4, siphinde siphindaphinde ngo-5 kunye no-5. Iyonke loo nto iza kusinika u-10. Loo nto ke ithethe ukuba ngaba ubukhulu bala trapezoid yethu bulingana no-50 xa sidibanisa u-40 kunye no-10. Siyazi uba sizawukhetha u-C. Siye kumzekelo olandelayo. Kuthiwa ke apha sine-square esinamacala alinganayo aziparallelogram. Umbuzo ke ingaba buthini na ubukhulu bale ndawo ipeyintiweyo? Le ndawo ipeyintiweyo ke ilingana nale nesi square sethu sisonke, sithabathe le ndawo iziparallelogram. Lilonke ke sinikwe uba ngaba xa lilonke eli cala ubude balo bulingana no-12. Loo nto ke sathi o-12 ababini xa simphindaphinda ngo-12 ibe ngu-144. Siyazi ke ukuba ngaba i-area ye-parallelogram eziyana ziyalingana xa zizonke ezazikwezi zethu. Makhe sizame ke ngoku ukuzoba i-parallelogram phaya ecaleni ukuze siyibone le nto sithetha ngayo. Siza kuzoba i-parallelogram yethu enobude obusisithathu, kuba sixelelwe phaya ukuba ngaba ukubheka phezulu le parallelogram yethu ilingana no-3, yaye obubanzi bayo ukusuka kwilicala langasekhohlo ukuya ngasekunene bulingana no-5. Xa ngaba ke sizama ukufumana i-area okanye ubukhulu bezi parallelogram, siza kuthi sithathe u-3 simphindaphinde ngo-5 sifumane u-15. Loo nto ke ithethe ukuba ngaba xa ngaba siphindaphinda abanxantathu bethu bebobabini siza kuba no-15 abayi-4, kuba ngaba phaya sinee-parallelogram ezi-4. Loo nto isinike ukuba ngaba sino-60. Xa sizama ke ukuyibonakalisa ngolunye uhlobo le nto, nokuba ungayizoba ngolunye uhlobo, uthathe eliya cala langasekunene ulise ngasekhohlo, izawuphinde ikunike kwakhona ukuba ngaba ukuvuleka kwayo phaya ngezantsi bulingana no-5, kwaye ukubheka phezulu bulingana no-3. Xa uphinde uphindaphinda u-5 ngo-3 iza kunika kwa impendulo enye engu-15. Loo nto ke ithetha ukuba ngaba xa sithabatha u-144 wala area yala nxantathu ewonke, not unxantathu, xa wala bhokisi yethu iyonke sithabathe u-60 siza kufumana u-84. Siyazi uba siza kukhetha impendulo yethu yesibini phaya kwezaa mpendulo zethu. Kulona umbuzo ke sibuzwa ukuba ingaba bungakanani na ubukhulu betrapezoid esiyibhalelwe ngezantsi. Kuza kufuneka siyahlulahlule ke nale trapezoid ibe yibhokisi kunye noonxantathu. Ubude bayo ke bulingana no-6. Siyazi ke ukuba abanxantathu basemacaleni bayafana kuba amacala abo alingana no-5. Kwaye neekona zabo ziyalingana. Into ekufuneka siyazi ke apha kukuba la macala aphezulu onxantathu bethu alingana Sizawukwazi ke ukuthi siwafumane la macala ngokuthi siwazobe siwabize ngokuba ngo-x. Sifuna ukwazi ke ngoku ukuba ngaba la macala aphaya koonxantathu bethu balingana nabani na. Masiwazobe ngoku, siwabhale, siwathiye sithi ngo-x. Xa siwathiye ngo-x ke sizakwazi ukuthi sino-x plus x plus 6 sibe no alingana no-12. Xa sidibana no-x bethu izawuba ngu-2x olingana no-6. Siyazi ke ngokuba u-x wethu ulingana no-3. Into ethetha ukuba ngaba la macala apha phezulu koonxantathu bethu alingana no-3. Singayisebenzisa ke le nto siyifumene apha ukufumana ubude bethu. Singayifumana ke ubude bethu ngokuthi sisebenzisa le nto kuthiwa yi-Pythagoras theorem. I-Pythagoras theorem ke isebenza xa uthe ufuna icala elinye kodwa ube uwazi amanye amacala amabini. Apha ke siyalazi elaa cala lethu lide eliya lijongene nalaa kona yethu ingu-90 degrees kunye neliya cala unxantathu wethu ame ngalo phezulu. I-Pythagoras theorem yethu ke siza kuba no-a squared simdibanise no-3 squared welaa cala liphezulu alingane no-5 squared welaa cala likwelaa cala. Loo nto isinike ukuba saba no-a squared simdibanise no-9 alingane no-25, sibe no-a squared xa sithabatha u-9 ku-25 alingane no-16, yonke loo nto ilingane xa sisquarisha u-16 no-a squared abe ngu-4. Sibe sifumene ke ngoku ukuba ngaba ubude bulingana no-4. I-area yoonxantathu bethu izawuba ngu-4, simphindaphinde ngesiqingatha no-5, sitsho sifumane ukuba ngaba ngu-6. Eyaphaya kulaa bhokisi yethu ngu-24, kuba sakuphindaphinda u-6 ngo-4 sifumane u-24. Siyazi ke ngokuba sakukhetha impendulo yethu yesibini engu-26 xa sidibanise u-24 no-6 kunye no-6 sifumane u-36. Apha ke sibuzwe ukuba ingaba buthini na ubukhulu babanxantathu bangezantsi. Siyazi ke ukuba ngaba amacala abanxantathu bethu bayalingana kuba sibaxelele ukuba ngaba balingana no-10. Xa ngaba ke abanxantathu, lo nxantathu xa emnye emkhulu elingana no-10 amacala wawo, loo nto ithetha ukuba ngaba xa ehluka phakathi elinye icala izawuba ngu-5, elinye icala ibe ngu-5. Singakwazi ke ukufumana eliya cala lisesiphakathini abadibana ngalo abanxantathu ngokuthi sisebenzise i-Pythagoras theorem nalapha. Siza kuba no-x squared simdibanise no-5 squared ongu-25 alingana no-100 wala 10 squared. Sibe no-x squared olingana no-75. Xa sisquarisha ke u-x siza kufumana u-x, xa sisquarisha u-75 iza kushiyeka sino-x olingana Ne-square root sika-75 25 simphindaphinde ngo-2. Sitho sishiyeke nento yokuba ngaba u-x wethu ulingana ne-square root sika-25 kunye ne-square root sika-3. Impendulo yethu ke ngoku ibe ngu-x alingane no-5 square root 3. Loo nto sibe sikwazile kufumana elaa cala lisesiphakathini. Singakwazi ke ngoku ukubala ubukhulu ngokuthi sisebenzise elaa qhinga lethu, sithi i-area ilingana ne-half times base times length. Le nto ithi ubukhulu bulingana nesiqingatha usiphindaphinde ngobude nangokuvuleka. Sitsho sikwazi ukuba sibe no siqingatha sisiphindaphinde ngo-5 kunye no-5 square root 3. Xa sisombulula ke le nto siza kuba no-25 square root 3. Kuba ke abanxantathu bethu belingana, befana, singakwazi ukuthi le mpendulo siyifumeneyo kweli cala yimpendulo yomnye unxantathu. Siyazi ke ngokuba ngaba xa ngaba siyiphindaphinda ngo-2, aba-2 bethu baza kuhlabana, sishiyeke no-25 square root 3. Siyazi ke ngokuba impendulo yethu nguphi phaya kwezaa mpendulo zethu. Siye kumzekelo olandelayo. Kuthiwa ke apha ukuvuleka kweebhokisi ezimbini buxhomekeke kwiiratio ezimbini engu-4:9. Umbuzo ke ingaba zahlukene ngantoni na ezi bhokisi? Make sizizobe ke ezi bhokisi sizibone phaya ecaleni. Enye ibhokisi sathi amacala ayo ango-x. Size sithi enye ibhokisi amacala ayo ango-y. Siyazi ke ukuba ngaba xa siyibeka le nto siza kuthi ibhokisi yokuqala le incinci ngu-4, eyesibini ngu-9. Loo nto sathi ngu-4x over okanye simahlulele ngo-9x. Xa ngaba ke siyibona le nto singayibeka ngokuthi ngu-4 simahlulele ngo-9. Siyazi ke ukuba ngaba xa sisebenzisa iPythagoras theorem siza kuba no-x squared kunye no-y squared xa sithe sabasquarisha aba x squared nala y squared wethu nala y wethu. Xa siyibeka ngolunye uhlobo ke le nto singathi sivule izibiyeli sisuse aba squared, sitsho sishiyeke no-x simahlulele ngo-y, sivule izibiyeli sibeke u-squared ke ngoku phaya phezulu. Into esifuna ukuyifumana ke apha ngu-x xa simohlulela ngo-y. Siyamazi ke u-x xa simohlulela ngo-y izawuba ngu-4 simohlulele ngo-9. Loo nto ithethe ukuba ngaba ke ngoku siza kuba no-4 squared simohlulele ngo-9 squared. Loo nto isinike ke ngoku u-16 simohlulele ngo-81. Sibe yimpendulo yethu ke ngoku esiyifumeneyo leyo kuba ngaba umahluko phakathi kwezi bhokisi ngu-16 no-81. Sibe siyifumene ke ngoku impendulo yethu.